Salam sehat selalu. Obat untuk mengobati hidung tersumbat, batuk pilek, bersin-bersin, masuk angin, sinusitis, peradangan rongga hidung, serta peradangan pada mukosa hidung. Nalgestan bermanfaat untuk meringankan gejala pilek seperti bersin-bersin, hidung meler, dan hidung tersumbat. Nalgestan merupakan obat bebas terbatas yang tersedia dalam bentuk tablet. Nalgestan mengandung 15 mg penilpropanolamin HCl dan 2 mg klorpeniramin maleat atau CTM. Kombinasi kedua zat aktif tersebut juga mampu mengurangi pembengkakan di dalam hidung pada penderita flu, pilek, rinitis alergi, rinitis vasomotor, atau sinusitis. Berikut ini adalah dosis nalgestan yang disarankan untuk dewasa atau anak usia di atas 12 tahun. Satu tablet diberikan sebanyak 3 hingga 4 kali per hari. Untuk anak usia 6-12 tahun, setengah tablet diberikan sebanyak 3-4 kali per hari. Penilpropanolamin memiliki fungsi sebagai dekongestan atau pelega saluran nafas yang dipicu oleh alergi, demam, sinusitis, dan flu biasa. Mengonsumsi jenis obat ini dapat menyebabkan penurunan nafsu makan. Sementara kandungan klorpeniramin maleat atau CTM sebagai jenis obat antihistamin yang berfungsi meringankan gejala demam dan flu. Khusus untuk moms yang sedang hamil dan menyusui, penggunaan obat tablet ini tidak disarankan dan termasuk dalam peringatan dalam mengonsumsinya, kecuali jika memang diresepkan oleh dokter. Karena itu, berkonsultasilah terlebih dahulu ke dokter sebelum mengkonsumsi obat ini. Terima kasih, semoga bermanfaat.